vandredi le 13 desam 2024. Mersi ou pe akey nou kot ou pou linformasion an kreol. Toutswit, bann tit. Dan Agalega, bann dega konsekan apre pasaz siklonn tropikal Chido. Dan enn deklarasion a MBC, depite Ehsan Juman dir ki Dornier finn aterir dan Agalega gramatin avek bann prodwi de premie nesesite. Bann pri lesans ek diesel pou bese par 5 roupi enn lit. Enn desizion ki finn pran azordi apre reynion Petroleum Pricing Committee. Bann nouvo pri pe rant an viger apartir 10 me. Dan Lemorn yer swar, pandan lansman ofisiel Festival Internasional Kreol 2024, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn met laksan lor linportans promouvwar kiltir kreol ek ranfors linite nasional. Sef gouvernman finn osi reafirm langazman so gouvernman pou soutenir bann artis morisien. Azordi aswar lor televizion, ou pou kapav swiv enn lemision spesial lor rapor konsernan leta lekonomi morisienn. Randevou apartir 20h15 lor MBC 1 ek MBC Sat. Ek laba deor dan Lafrans, Prezidan Emmanuel Macron finn nom François Bayrou Premie Minis. Madam, misie, bonswar. Finn ena bann dega konsekan dan Agalega apre pasaz tropikal siklonn Chido merkredi aswar. Dapre bann lotorite, Lil di Nor finn bien afekte, alor ki Lil di Sid li izole pou linstan. Dan enn deklarasion a MBC, depite Ehsan Juman dir ki Dornier finn aterir dan Agalega gramatin avek bann prodwi de premie nesesite pou ed popilasion laba. Li presize ki bann abitan finn bizin ena rekour a bann sant de refiz, finn osi solisit led Lenn pou avoy enn avion militer sir plas. Anou ekout depite Ehsan Juman. Pena kominikasion avek Lil Sid e nou pa tro kone ki lasitiasion laba. Par kont, di kote nor, mo'nn gagn bann foto, dega la konsekan, materyel, me erezman, pena bann blese, bann prodwi alimanter inn andomaze, bann store, zot pena delo potab, pena elektrisite. Nou priye ki bannla retrouv zot lavi normal tre rapidman. Se matin mem, nou ena Dornier ki finn aterir Agalega ver 11h15 avek enn teknisien de lakonpagni Emtel pou kapav retablir rezo, pou kapav retablir kominikasion avek Agalega e avek bann viv, bann premie nesesite, bann medikaman e sirtou delo potab. Me mo bizin dir osi ki le Premie Minis, le gouvernman, inn solisit koudme lotorite indienn e bannla pe responn pozitivman pou ena enn avion posibleman seswar ki pou aterir Agalega seswar avek bann viv, pou ena bann ofisie MNI, ena bann solda SMF ki pou al laba, e anmemtan pou anvway bann prodwi alimanter pou nou kapav ed zot. Au sein du gouvernement, le Premier ministre, le commissaire de police, le Deputy Prime Minister, le commandant de la SMF pe fer tou. Sirtou, mo remersie lotorite indienn ki pe donn nou enn gro koudme pou nou kapav ed, dan enn premie tan, tou bann sinistre, tou bann dimoun ki afekte par sa siklonn. Ek dan enn deklarasion a MBC, minis Shakeel Mohamed dir ki sitiasion dan Agalega finn evoke dan reynion kabine ministeriel azordi. Nou ansene ek sa nouvel la, bann pri lesans ek diesel pou bese par 5 roupi enn lit. Enn desizion ki finn pran azordi apre reynion Petroleum Pricing Committee ek ki fer swit a desizion gouvernman bes pri karbiran. Enn lit lesans pou vinn a 61 roupi 20 ek pri enn lit diesel 58 roupi 95 apre bann verifikasion ek kalkilasion aproprie. Bann nouvo tarif pou rant an viger apartir dime le 14 desam. PPC finn pran not desizion gouvernman redwir excise duty lor Mogas ek stati Price Stabilisation Account ki ena enn defisit 3,4 miliar roupi a 13 desam 2024. Mo ti ape dir ou li dan tit, finn ena yer lansman ofisiel Festival Internasional Kreol 2024 lor laplaz Lemorn, enn lansman ki finn fer par Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ansam avek bann lezot personalite. Lobzektif sa levennman la, se selebre ek promouvwar larises kiltir kreol atraver bann san, bann dans ek osi bann tradision otantik. Pandan sa levennman inogiral la, Dr Navin Ramgoolam finn osi met laksan lor linportans promouvwar kiltir kreol ek ranfors linite nasional. Sef gouvernman finn osi reafirm langazman so gouvernman pou soutenir bann artis morisien. Nou fer lepwin avek Daivik Rajkumar. Se isi lor laplaz Vilaz o Monn ki finn ena lansman ofisiel Festival Internasional Kreol 2024. Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam, avek Premie Minis adwin, Paul Bérenger, finn inogir sa edision la. Zot finn alim enn fe de kan ki sinboliz komansman sa evennman la. Enn fe de kan anime par son ravann ki finn zwe par group Mizik dan Lapo. Kou danvwa sa festival la finn osi marke par enn remiz sinbolik d'enn ravann a bann personalite ki ti prezan. Sou tem Kreolite, bote, nou morisianism, sa festival la pe met an avan rises nou patrimwann kiltirel. Dan so diskour, le Dokter Navin Ramgoolam finn soulign linportans promouvwar kiltir kreol ek osi rasanble tou bann Morisien. Sa festival la, li depas de lwin enn kominote. Li selebre enn kiltir plis ki enn kominote. Se sa kiltir kreol la ki rasanble nou bann Morisien. E se sa, se enn rises. Souvan dimoun pa realize. Ena pli boukou kiksoz ki rasanble nou ki diviz nou. Me ena dimoun kontan zwe lor divizion, ou kapav sir, mwa e kamarad Paul, nou le rasanble bann Morisien. Sa eleksion ki'nn pase la, le 10 novam, li'nn montre enn kiksoz. Se enn viktwar de linite nasional. Bann Morisien pa'nn rant dan sa latrap divize, koupe, transe. Zot pa'nn rant ladan. E mo pran langazman ki mo pou rasanble de nouvo tout lanasion morisienn. Pa enn seksion, tout lanasion morisienn otour nou drapo kwadrikolor. Se enn fierte pou nou sa. E mo dir li o e for, sa drapo nasional la, li drapo, li apartenir a tout le kominote, a tou Morisien so drapo sa. Li pa pou enn seksion sa. Premie Minis finn osi reiter langazman de so gouvernman pou soutenir bann artis lokal. E kouma mo kamarad Paul inn dir, mwa osi mo pran langazman. Bann artis inn pas boukou mizer sa ansien gouvernman la. Nou pou redonn zot zot valer, sa ou kapav kont lor nou, parski nou krwar ladan. Sware ouvertir sa levennman la finn artikile otour d'enn sware tipik. Sa finn ofer piblik, ikonpri bann touris ki ti prezan, bann sante ek bann dans ritme a son ravann. Nou bien kontan fer dan nou vilaz. E sa fwa-si, bann la inn bien organize, bien zoli. Premie fwa mo vinn enn konser koumsa. Sega Moris. Mo sa kontan mizik la. On a vu les placards et on a dit, oh, ça, peut-être c'est intéressant, alors regarde, on adore. Antan ki enn Morisien, nou fier sa liberte azordi la, e nou fier ki li'nn rann nou sa liberte la sirtou. Avan so depar, Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam, finn zwenn bann invite ainsi ki piblik ki finn reyinir dan sa sware la ki ti ris an performans. Ek Festival Internasional Kreol 2024 ki finn organize par Minister Tourism finn reyini yer swar bann personalite politik ek kiltirel, parmi Premie Minis adwin Paul Bérenger ek osi bann minis Richard Duval ek Mahen Gundia. Zot finn koz lor rises kiltir kreol, linportans sega tipik, soutien a bann artis lokal ek osi relans sekter levenmansiel. Nou retrouv Daivik Rajkumar. Premie Minis adwin Paul Bérenger finn afirme ki Festival Internasional Kreol 2024 res enn levennman inkontournab pou promouvwar kiltir kreol ek rekonet travay bann artis morisien. Tou bann artis de Moris, tou bann artis de bann diferan kominote, kapav kont lor mwa, kapav kont lor le Dokter Ramgoolam, ki li pa pou enn zafer efemer sa. Sa fierte, sa dignite, sa respe ki bann artis morisien inn gagne la avek sa eleksion la e apre eleksion, nou pou konsolid li. Kont lor Navin, kont lor Paul, nou pou konsolid li. Minis Tourism, Richard Duval, estime ki sa evennman mazer la pou donn enn nouvo elan a relans sekter evennmansiel dan Moris. Tou bann artis, li enn realite ki se enn group ki finn boukou, boukou soufer pandan sa bann dernie bann ane la, avek sa ansien gouvernman la. Nou bizin realis, sekter evennmansiel finn relanse dan Moris gras a Festival Internasional Kreol. Kanta minis Dezar ek Kiltir, Mahen Gundia, li finn soulign linportans sega tipik, enn de bann tem santral dan sa festival la. Sega tipik finn inskrir lor lalis reprezantatif patrimwann kiltirel imateriel limanite l'UNESCO le 27 novanm 2014. Sa linskripsion la finn amelior vizibilite nou kiltir ek finn sansibiliz nou sosiete miltikiltirel lor linportans patrimwann kiltirel imateriel. Festival Internasional Kreol 2024 pou kontigne ziska le 22 desam avek enn programasion varie, sirtou avek enn gran konser previ sa samdi la dan Les Salines pou met an valer bote ek otantisite kiltir kreol. Sa randevou la, zordi aswar lor MBC, redaksion ape propoz ou enn lemision spesial lor rapor konsernan leta lekonomi morisienn. Nou pou analiz ansam avek nou bann invite bann fe sayan sa dokiman 45 paz la ki Premie Minis ek Minis Finans, Dokter Navin Ramgoolam, finn depoze dan Lasanble Nasional mardi dernie. Pou toutswit, enn avangou avek Abdel Boulaki. Le rapport sur l'état de l'économie dévoilé par le gouvernement mardi dernier sera au cœur d'une émission spéciale de la MBC ce vendredi soir. Sur notre plateau, trois économistes seront présents, Docteur Takesh Luckhoo, Ibrahim Malek et Eric Ning. Ensemble, ils feront le point sur les fondamentaux économiques du pays, les finances publiques, ainsi que sur les contraintes et défis auxquels l'économie mauricienne est confrontée. Quelles réformes adopter ? Comment consolider notre main-d'œuvre ? Se inperatif ki nou bizin tir sa mismatch ki ena ant seki liniversite pe met lor marse e seki vreman le marse travay bizin. Sa mismatch la bizin tire. Ena enn gro travay a fer, ena enn gro training ki bizin fer, ek tou sa bann dimoun ki lor marse travay pe rod travay la. Quels sont les nouveaux pôles de croissance ? Se enn dokiman ki neseser pou ki nou kapav definir avek konfians bann baseline lor realite ekonomik nou pei. E ena bann gran defi pou ki nou kapav redres lekonomi. Bizin idantifie ki bann aksion prioriter ki ena, e nou bizin al delavan, batir enn vre vizion e enn stratezi pou lavenir. Une émission à suivre en direct sur MBC 1 et MBC 7 ce 13 décembre 2024 à partir de 20h15. Découvrez la KFC Crunch Burger Box avec son Crunch Burger à la sauce tangy, ses deux hot wings, ses frites et sa boisson régulière à 235 roupies la box. Finger licking good, KFC. Direksion aster la Bigara, kot finn ena yer enn seremoni rekolt pomdeter. Sa levennman la finn rasanble bann planter Agricultural Development Marketing Association. Minis Lagro-Indistri, Dokter Arvind Boolell, ek Junior Minister Fabrice David ti osi prezan. Minis finn exprim so bann inkietid fas a enn bes drastik dan prodiksion pomdeter. Dapre li, rekolt finn sorti 22 000 tonn dan lepase pou pas apre 12 000 tonn pandan bann dernie bann ane. Anjali Siraton Fulchand ape donn nou plis detay. Bann planter ki ti prezan pandan sa seremoni la finn dir ki zot finn fer enn bon rekolt. Selman, zot finn osi dir ki zot finn gagn bann difikilte. Isi a Bigara, nou gagn enn gro problem parfwa dan oktob, novam, nou pa gagn delo. Normalman, mo plant 10 arpan pomdeter. Sa lane la osi, mo'nn gagn pou 3 arpan semans. Me mwa, mo ti resi ramas inpe, lerla mo'nn plant 6 arpan. Overall, sa rekolt la pa move. Nou resi rekouver nou fre mindev, fre fertilizan, nou resi rekouver nou bann lezot fre, e nou resi gagn ti kas osi. Junior Minister Fabrice David finn dir ki le gouvernman pou pran an kont sa bann difikilte la. Zot ase inkie e nou la pou et a zot lekout e pou akonpagn zot, pou ed zot, pou nou kapav amelior non pa selman lakantite de nou prodiksion agrikol, me osi lakalite. Minis Arvin Boolell finn dir ki li inportan ki nou tou koumans plante, pou ki nou kapav ranfors otosifizans alimanter di pei ek redwir depandans vizavi bann inportasion. Mo pa kapav les enn pei ki ti pe prodwir 22 000 tonn pomdeter kan mo ti la, right? Mo pa kapav les sa vinn a 12 000 tonn. Nou pa kapav les spekulasion fonsier lor prime agricultural land. Amwin si ena enn gran nesesite dan bann kondision exsepsionel. Me nou bizin plante. Retour a later, se retour a lamer nourisier. Li finn osi dir ki pou ena enn reform striktirel mazer, setadir li pou separ la Mauritius Sugarcane Industry Research Institute de la Mauritius Cane Industry Authority. Enn sinkantenn ofisie diferan linite lapolis finn swiv enn formasion par Indian Naval Mobile Training Team, enn formasion a de vole ki permet a bann partisipan akerir bann konpetans komando ek osi metriz pli bien bann loperasion sovtaz dan lamer. Finn ena zordi enn seremoni rekonpans an prezans komiser lapolis Ramparsad Surujbally. Nitoucha Jia. Disiplinn, proaktivite, riger, determinasion, efikasite. Bann mo ki rime avek sa formasion intans 3 semenn la ki finn dispanse par Marine Indienne a enn sinkantenn eleman diferan linite lafors polisier Moris. Pou mwa, se enn gran lexperyans ki mo'nn gagne, kolaborasion de bann formater indien. Sa pou ed nou pou elarzir e aprofondir nou bann konpetans ki nou ena aktielman. Ça a été aussi vraiment formidable de travailler avec des équipements que nous n'avons pas l'occasion de faire ici. C'est plus par rapport au salvage operation. Lexpertiz indien pe permet ankor enn fwa bann polisie gagn bann konpetans pou zot kapav pli bien fer fas a bann defi lor later kom dan lamer. It's not only that they are training, but it is Se pa zis enn sinp formasion, me sa pe permet bann diferan inite lapolis kolabor dan meyer fason ek ed pou ranfors kolaborasion ant lafors polisier dan Moris ek lamarinn indienn. The aim is to ensure that Lobzektif se asire ki bann konpetans de bann eleman lafors polisier li anlign avek bann nouvo teknolozi. Komiser lapolis Ramparsad Surujbally finn indike ki sa linisiativ la permet Moris align li avek marinn indienn an term defans maritim. As the complexity of these operations grows, Avek bann lintervansion ki pe vinn de pli an pli konplike, ek bann defi ki pe evolie, kouma terorism dan lamer ek bann aktivite ilegal dan lamer, li bien inportan ki nou bann inite spesialize zot forme. Dayer, se lobzektif sa formasion la. This is where this refresher training course becomes vital. Marinn indienn finn prosed a enn remiz lekipman avek notaman kat combat rubber raiding crafts ek kat outboard motors ki a dispozision lafors polisier. Andeor nou bann frontier, Prezidan Lafrans Emmanuel Macron finn nom François Bayrou kouma Premie Minis, dapre enn kominike Élysée. François Bayrou pou pran plas Michel Barnier ki ti bizin demisione le 5 desam apre enn vot de sansir istorik dan Lasanble. Anou get aster la bann nouvel letan, sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pou inflians letan aswar. Bann previzion pou prosenn 24 er, pou ena bann niaz azordi aswar avek lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime gramatin, letan pou mi kouver avek bann lapli okazionel dan lest ek lor bann oter. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 3 met. Bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lwest ek lesid dekonseye mare ot. Dime minwi 34 ek 11 er 45, mare bas 17 er 59 ek dime 6 er 14. Soley pou leve dime gramatin 5 er 2024. Madam, misie, otan pou laktialite an 20 minit. Mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.